Ndee yaholike. I'm tired. I'm tired shame. Nda loloka nee paife eyogelelo ike lili moshilongo muno kombinga nee hochipopiwa shino chomachenge opuna ike eyogelelo ike olindji nayi nayi aantu taya yogelele ashike maala kapena ike ngu ta popi ta suggest osolution kutya e ano osolution paife kombinga yomachenge ohinipo naana natu ningeni chike opo kapu kale we omachenge moNamibia. Aantu ike taya yogelela ike nayi nayi. Ngaye paife onda hala omuntu ngu to popi osolution kutya opo tu kandule po omukundu kapu kale we omachenge natu ningeni ABC. Shaashi aantu oyendji paife otaya yogelela ike nayi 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 nayi. Paife aantu oya thika yeli mo competition mbela yokuyogelela. He? Onda hala nee kupula aawambo aakwetu hmm? kutya ano naanaa omachenge ngiina mwaala naanga tamu tekula momagumbo geni eyooloko olili naanaa peni? He, omachenge ngaka moole naanga tamu tekula momagumbo geni eyooloko olili naanaa peni? Shaashi omachenge omo taga zi momagumbo geni mo, omachenge omo taga zi momagumbo geni mo. Amuti kutya omachenge otaga zi peni? Otaga zi momagumbo geni. He, amu kala kamu hole omachenge ngiini notamu tekula aantu ya ka ninge omachenge? Cheka. Uuchenge ohawu etithwa kiinima oyindji. Eh? Hawu etithwa kiinima oyindji. Eh, oshinima shimwe hashi vulu okweetitha uuchenge uuchitwe. Uuchitwe ohawu vulu okweetitha uuchenge ayike nawa nawa. Omuntu ta valwa ike echenge. Ya, omuntu ta valwa ike echenge Ndele nee se, shaashi uuchenge oshinima katu shi hole, inamu hala mu kale mwe shi dhidhilika kutya uuchenge uulema ashike, omuntu a valwa ashike nuulema wopaukashike kookantu, ngaashi omuntu ta valwa nuulema womesho ke wete ko, ngaashi omuntu ta valwa nuulema womakutsi ku uvite ko, ngaashi omuntu ta valwa nuulema woshipa hakutya ethithi, e, ngaashi omuntu ta valwa nuulema weendunge hakutya omuntu gwaKalunga nenge elayi, ngaashi omuntu ta valwa nuulema wokolutu e na okagulu kamwe okatalela hwiya, okagulu kamwe okatalela hwi. Uuchenge nawo omuntu ashike a chitwa nuulema ike wopaukashike kookantu, omuntu a valwa ashike nawa nawa e na okapipi, maala momutse muuluyi womuntu ngo omukulukadhi ashike. Nenge omuntu a valwa ike nawa nawa nokambutu ndee meendunge muuluyi womuntu ngo, omuntu ngono omulumentu ashike. Mbono uulema ashike wafa uulema uukwawo. Oto ipula nee ngeno kutya okuna omaulema gamwe ngeyaka goshipa nomakutsi nomesho nosho nosho maala kakuna uulema wopaukashike kookantu. Uulema wopaukashike kookantu opo ike wuli nawa nawa, omuntu ta valwa ashike nawa nawa nuulema mbono nee wopaukashike kookantu shaashi nee katu shi hole otu wete kutya inashi uka, kashili momithigululwakalo dhetu otwe shi luka nee kutya echenge, omuntu ngono echenge. Maala openi ike omuntu ta valwa ashike nuulema mbo wopaukashike kookantu? He, uulema nee noho wuuchenge ihawu etwa ike keshito, opena aantu yamwe haya lemanene mombanda. Ngaashi komuntu kwali wa wa valwa wuli nawa, to yi moshiponga shohauto, to zimo nuulema wa okagulu kamwe kakeko, okahoko kakeko, o o omesho kaga monako, omakutsi kaga uvako, uulema tawu ku adhike mombanda. Nuulema wuuchenge nawo ohawu adhika omuntu mombanda. Mbono nee hawu adha omuntu mombanda ohawu etithwa nee ko kondjala. Ondjala nolweepo ahi vulu oku etitha omuntu a ninge echenge. Shaashi sha adhiwa komachenge ngeya ndele taku ti ta ndumentu ndi wete kutya obanana yoye ndjono shi ndeyi meta nawa nomesho ahi vulu okudhenga omuntu lela nawa nawa uveko. Mani ngele onde kupe nande oka 2000 hano ndele to ka dhenga ndje nawa nawa nenge ndike ku dhenge nawa nawa komatako hono mutu oh, itashi kala ngaa shili hwepo. Omuntu nee shaashi okwa sa ondjala otahi a ka lale nomachenge. Ndele at the end of the day omuntu ngono ota ka ihadha echenge. Wete ko? Uuchenge owe mu kwatela mombanda molwa ondjala, molwa olweepo. Uuchenge ohawu vulu okukwata omuntu molwa onyalo. Onyalo oyi keelele omuntu ka vula sha, ko okwa hole iinima mbi iiwanawa, okwa hala okagolfa, okwa hala okapolo, ota yi a ka lalwe komachenge, ha a landelwe okagolfa nokapolo nenge oiPhone 14 nenge pamwe okwa hala egumbo, kehe ike ngaa shi a hala, ota yi a ka lalwe komachenge ge na iimaliwa, a pewe shi a hala. Wete ko, uulema mbono nawo otawu mu adha molwonyalo. Uuchenge ohawu etithwa wo nokuupule. Hmm? Nokuupule shaashi omindamba paife odha ninga oshidhigu okutidha aantu ya lye okashuli. Aantu oye wete kutya kokweendwa konima oko. process afa omuntu kachona. Eh, unene ngaashi aanapolitika mbono otamu ipula nee kutya aanapolitika mbono ya join oya ninga omachenge molwashe aantu oya hala okukaleka po eeposition dhawo. Eh, taku ti kutya meni shaa kala to endwa konima nenge to ende yakweni konima, oh iinima yoho otayi eetendela dhoho otadhi ende nawa, oshipundi choye mopolitika oshili nawa lela lela, oho kala mo top 5 nenge mo top 10, alushe owuli mokabinete. Weteko uupule nawo ohawu vulu oku etitha uuchenge. Weteko nochima nee lela lela shimwe lela hachi dhana onkandangala momuntu a ninge echenge uuteku. Shaike wa mona ndee megumbo kamuna uuteku, eh owa tegelela megumbo muno iimentu mbyono yi ninge omachenge. Eh shaashi paife aakuluntu yopaife ota nyengwa okutekula. Omachenge omo taga zi momagumbo geni mono shaashi uuteku weni owa suwaka nayi. Kamwe ke na kamatyona kuno a kala ta lalwaalalwa kaakwasuwapo kutya okwa ti hina oya topoka nashe. Eh omuntu gomulumentu wa vala okanona koye kokamati ndee kuli monkalamwenyo iho dhana onkandangala ya simana monkalamwenyo yokanona koye kokamati owa tegelela ka ka ninge echenge. Hmm? Omuna omauteku ga suwaka nayi. He? Uuteku mbela owa shulilike muse. Inandi tekulwa kaakuluntu yandje ka. Nda tekulwa kumbucha yandje. Maara shi handi kompeeli ngaa na naakwaita yamwe mba ya kala pegumbo kayena mpa ya ka tekulwa. Opuna eyooloko. He? Opuna eyooloko. Ngaye ito adha ndili meebaa andi ka tokelwa meebaa. Ngo adha ndili mobaa shila andi tali kosoka. He? Maara ngaye sigo opaife kandi shike kutya osinuka ohayi dhanwa ngiini. Sigo opaife kandi shike kutya okangalo mojukebox ohaka dhanwa ngiini. Shaashi meebaa inandi putuka handi yi meebaa. Shaa ethimbo ndi wa monika kutya nde aakuluntu tayu uvu kutya okwali wa ka pita puundingosho, to zi kongeleka nenge oto zi peni, owuna okuya wu shi popye kutya iimaliwa mbi wa ka spendinga puundingosho oweyi kutha naanaa peni. Maara paife otuna ike aakwaita ike omuntu hazi hahi ike taka chinga mwene gwegumbo omo eli megumbo ndiye ngweye oto hi toka chinga ke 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 kefeno ke uuteku weni owa suwaka nayi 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 nayi. He? Uuteku weni owa suwaka nayi. Tala, se shaa tu putuka, shaa wa adha atu tala oTV, ndee ko, ko TV taku yi kosiina hiipala aantu taya ikisi, aantu yeli miikumbatha. Mbushandje oha monike kutya aanona ka laleni. Shike kwati aanona natu ka lale, atu ka lala ashike. He? Pwali nee pena omukwaita gumwe ha sikola koSwakopo, George. Mbushandje shaa ti aanona ka laleni, George ota ti, oh, Tatekulu ochike nee sengenge iinima mbyono ohatu yi tala nale kosikola. Osikola koSwakopo mos. Okwa ti, oh tatekulu ochene, si iinima mbyono ohatu yi tala nale kosikola. Saa tu ka lala meibru manga George ta tala uumuvi we shaashi iinima oheyi tala nale kosikola. Kandi shi nee kutya omolwashike mbuchandje kwali hati natu ka lale, maala nee okukalala hwiya noho kakushi lela ekandulepo lyomukundu ka. Okwa ondi wete kutya Buchandje okwa li ta vulu okuninga po oshinima shi li hwepo shi vulithe oku tu lombwela ike tu ka lale. Aakuluntu nee yopaife to adha mwa tala oTV nuunona weni ndele taku ya osiina yiipala aantu e taya ikisa aantu yeli miikumbatha maala ngweye omukuluntu owa mana mo ike omesho nuunona oho wa mana mo ike omesho kapena ike kutya olye ta pukulula mukwawo. He Peshala nee wu lombwele uunona wohe kutya kutya no omapipi kaageshe mba mba natango inaya tameka iipala naamba ya tameka nale iipala kutya shaa ike ngaa ndee owiiningi ike wiipala ne ne mba mwa tameka nale iipala ndee ihamu longitha eengumi owa tegelela wu ka kwatwe ko AIDS ndee to kwatwa komukithi dhoshoni dhopiilyo yiivalithi ndee okapipi koye hono taka kwatwa kakanyutu ndee taka tokoka to kala ho sitama wa mbatalala wafa aakulukadhi. Eh, ihamu tshi popi sho omwa mana mo komesho. Ihamu lombwele uunona weni wuukadhona kutya shaike ngaa ndoo wi ininga gwiipala. To pewa omapunda kuyakweni ngweye to kwatwa komikithi dhoshoni dhopiilyo yiivalithi ndee okambutu koye hono taka kala ike kambuta nayi nayi ndee aantu ayehe otaye ku engeneko ike shaashi oto nikithile aantu nayi nayi. Ihamu tshi popi sho. Eh, omuli ike mwa mana mo komesho. Eh, paife nee Meemuvi dhopaife omuna nuuchenge, omuna nee naadhani yiinyandwa yomachenge. E, uuchenge paife owuli nokointaneta nomeetv dhi hamu tala nuunona weni okuna uuche, omuna omachenge. Ndee ihamu lombwele aanona yeni kutya iinima nee mbyo ngaashi mwa tala ntumba omachenge momithigululwakalo dhetu inachi pitikwa shono ochipwe kapena omuntu eli ngaho. E, ihamu chi popi sho. Omuli ike mono tamu tekulike aantu yeni hedha huno, e, amu tekulike aantu yeni ya ninga aananyalo. Aantu yeni shi sha mwe ya tekula ya ninga aananyalo, Omwa tegelela ya ka lalelwe eehauto niimaliwa konyalo shaashi omuntu ina hala okulonga okwa hala ike easy okwa hala ike oshinima shi tashi ya po nuupu. Oshike nee tashi vulu okuya po nuupu kashishi okulalwa ike ngweye wu pewe. Oto lalwa ike ngweye to pewa. Ya paife aantu yeni oya ninga omachenge molwa uuteku weni mbu wa suwaka. Shaashi ngele omwa tala ambala omachenge eepelesenda odhindji odhili momuhoko gwaakwankala. Kutya nee aakwankala yaadamara nenge aanama nenge aakwankala yoludhi luni. Shaashi aakwankala oyeli momihoko odhindji. Shaashi uuteku wawo wa suwaka oyo yena eepelesenda odhindji dhomachenge. Hmm? Eepelesenda dhaawambo odhili mo ngaa maala itadhi yelekwa lela nomihoko dhimwe dhi. Omihoko dhimwe dhi odhina eepelesenda odhindji dhomachenge molwa uuteku mbu wa suwaka. Shaa nee ndee natango aawambo itatu lundululeni uuteku wetweni, otwa tegelela eepelesenda odhindji dhindji dhaawambo dhi ka kale omachenge. He? Opena naantu yamwe nde ya mona nale meekombenda dhuuvidio wandje eh, shaashi okwali nda ninga okavidio kamwe taka popi kombinga yuuthemba womachenge kwali nda tala ko kochike manga ike nompango ndjono inayi pitithwa kutya eendjokana dhomachenge nadhi recogniswe moNamibia. Omachenge oga kala nale haga zi mo moNamibia muno taga ka hokana keeSouth Africa hwi, go taga galukile ngaa mu ge ga kale taga spendinga eendjokana dhawo mu. Nga te mono nee kutya ashi kwathele nee peni omachenge taga yi ga ka hokane kondje hiilongo, aga ka spendinga iimaliwa yago kondje hiilongo. Omolwashike omachenge ngono itaga ihokana moNamibia muno? Eh? Nda tala nee kutya oshi vulithe nee peni aantu taya ka spendinga iimaliwa huya ese nasi otwa pumbwa iimaliwa moshilongo muno aantu naya spendinga iimaliwa yeehango dhawo moNamibia ndee taya gandja iilonga eh, eh, aantu oyena eetenda dhawo aantu oyena eebusiness dheetenda dhawo muno omachenge naga ninge eehango dhawo mu ndee aantu taya hayalinga eetenda dhawo komachenge ndee aantu ta yamwe oyena eecatering ndee neecatering tadhi kala dhina iilonga eh, dhi ka longe peehango dhomachenge omolwashike omachenge taga ka hokana koSouth Africa ngenge eendjokana dhago omo ngaa tadhi ya yedhi spendinge moNamibia muno ngano wa fike to ti megumbo lyandje itamu liwa onyama hombwa nenge onyama hondoongi maala omuntu okwa manguluka a ka teleke onyama he hondoongi puuchiinda nenge koRwanda ho teya nge hilile megumbo lyoye ngano wa kandula po omukundu gwa chike he ino kandula po omukundu gwa chaka he Mara paife opuna aantu taya ti eh, shimeno ngweye wa fike no to popile omachenge. Ngaye ite popile omachenge kaya. Ngaye te popi koshinima shi tashi making sense. Eh? Ngaye no kandi kandi hole machenge. Mara no kandi no problema nomachenge. Hmm? Andi kandi no problema homachenge ngini. Ngenge omachenge kageshi ocompetition handje. Ngaye ngenge ondili miimentu ndi iimentu mbyono iichenge. Momwenyo gwandje mwiya ondi uvitike nawa kutya ya, oh ngeke ndili pomulumentu aakiintu ayehe otaya yi ike kungaye. Ngeke ndili pomulumentu Eh, ota hi peni? Ota hi kiichenge mbiya. Aye, aantu oye na okuya komhedi holela. Eh, aantu otaya kungaye. Omachenge kageshi ocompetition handje. Itandi threateningwa komachenge. Ngaye andini koproblema nomachenge geli meenghatu dhuuleli. Atu lelwa komachenge. Itatu vulu okulelwa komachenge shaashi mbyono iilema. Itatu vulu okulelwa kiilema ka. Eh, atu ka lelwa kiilema ngiini? Aye, omachenge naga ka kondjele eposition naVendelinus. Hmm? Omachenge naga ka kondjele eepositiona naVendelinus. Itaga vulu ga kale gena eepositiona dhuuleli ka. No! Taga kala geli mepangelo tatu lelwa tatu lelwa kiilema ka. No! Tatu lelwa kiilema nande nande. Ya? Oo. Onda loloka nee paife aantu taya popi ike. Eh, oojele ekandjo moparliamende mwiya nomukwiilongo yeli mwiya taya popi iipolopolo ike. Aye ngaye inandi ya ko modholongo. Aantu ye ya kale taya dhana nuupipi wawo nuumbutu wawo. Aantu oye na okudhana nuudha wawo nuupipi wawo oto ya ningi she? Oto ya ningi chike? He? Kunike shi to ya ningi shaashi ito popi kutya ngu tatu ka adha to dhana nokapipi kamukweni nenge nokambutu kamukweni atu ku pe ehandukilo lya vama. Oto amu popi kiipolopolu. Wawu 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 wawu. Otamu ningi eyogelelo nayi. Yes, yes. Otamu ningi eyogelelo nayi man. Shaashi itamu popi osolution kutya osolution nee paife opo pu kale kapena omachenge natu ninge ningi. Ogwau gwau ike. Wau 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 wau. Amu ningi eyogelelo man. Otamu ningi eyogelelo nayi. Nda loloka neyogelelo lyeni ndo. Eh? Taleni kutya aalumentu lumentu yo yo o Museveni po Uganda me. Oya tokola ike lumwe kutya ngweye ike tatu ka adha to dhana nokapipi kamukweni nenge to dhana nokambutu kamukweni. Ngwiike tatu ka adha kutya ngweye echenge eevula dhoho 20 modholongo. Eh? Ngwike tatu ka adha wa kwata omulumentu mukweni keenkondo, ohake ndjo, death penalty. Wete ko, aalumentu lumentu olyo haa tokola nga. Kayi shi ko gwau gwau ndjino yi li moNamibia ike mono aantu ya fa ye li me, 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 methigathano mbela lyokuninga eyogelelo. Gwau gwau gwau, gwau gwau gwau, gwau gwau. Nee man, otamu ningi eyogelelo nayi. Ileni posolution. Ngaye opo ndi mu yambidhidhe onge tamu ya posolution kutya nando omwa galula omuthigululwakalo gwetu gwAawambo ngu gwa li ko nale kutya omuntu ngele okwa monika kutya echenge oha fikwa pomatako nochitenda cha pupyala tashi zi peziko opo eeholomone dhiya dha, dha puka molutu lwe dhi fikwemo. Eh? Shaa nde nde muNamibia tamu yi ompango kutya aantu naa fikwe pomatako, omachenge naga fikwe pomatako opo uuchenge wu fikwemo, eeholomone dhiya dhi fikwemo. Shike nde tashi tulwa miilonga sho? Andi mu lombwele, mm, Kalunga nomegulu. NaVendelinus omuwiliki komachenge, omuna okumona teya mopublic ta ti, Ya holike, ngaye Vendelinus Hamutenya kandi shi we chenge, uuchenge wandje owa pola. Eh, onda mona nomukulukadhi gwandje masiku otatu hombola. Shaashi okwa tila okufikwa pomatako. Eh, omuna okumona teya tati kutya aye, uuchenge wahe owa pola. Namba mwali mweta omachenge nale, omuna okuya mona taa tya aye, yo kaye shi omachenge ka. Shaashi oya tila okufikwa pomatako. Ya, ano ngenge itamu popi ano ngenge itamu ya po neesolution kutya uuchenge ouna naana okukatukila onkatu hini opo kapu kale omachenge, ano ngano otamu ningi ashike eyogelelo. Otamu ningi ashike eyogelelo. Otamu ningile ndje nayi ne. Ngaye kandi hole okuningilwa nayi ka. Otamu ningile ndje nayi nomayogelelo geni. Eteni po solution. Omuntu wu li mopaliamende natango ngwike to ti gwau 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 gwau. Paife nee owa tegelela osolution heetwe po kulye ngweye to heeta po ngweye ngu wu li mopaliamende. Mopaliamende omo hamu ningwa eempango dhoshilongo sho. Maala ongweye wu li muke to ti ke gwau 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 gwau. Nee man! Otamu ningi eyogelelo nayi. Oh! Nee man!